Berti Barfddu yn achub yr ysgol gan Alan MacDonald. Roedd hi'n diwrnod cyntaf tymor yn ysgol Parker y Berti. Eisteddai dosbarth 4 mewn resi taclus. Roedden nhw'n eistedd yn syth. Doedd neb yn siarad nac yn pigo'i drwyn. Roedd y pennaeth, Mrs Greig, wedi dweud wrthyn nhw i aros yn dawel am ei hathro newydd. Yn sydyn, chwipiodd y drws ar agor. Brasgamodd yr athro newydd i mewn. Roedd ganddo clwt di dros un llygaid a gleddyf yn ei regis. Roedd ei farf yn hongian mewn cadynau trwchus tywyll. Ahoi, fet! Berti Barfddu yw'r enw, Captain Barfddu, bloediodd. Eisteddodd Berti Barfddu ar ben ei ddesg. Ciciodd ei fwtasau di i ffwrdd gan dangos twll mewn un hosan. Y bychodd dosbarth 4 wrth iddo estyn ei gleddyf a'i defnyddio un naddu pensil. Pwyntiodd at Yasmin. Ti, fet, pa wers yw hi? Please, Captain Daeryddiaeth. Anwesodd Berti Barfddu ei farf. Dau ar unwaith. Erioed wedi clywed amdano. Dechreuon ni gyda chelf. Dechreuon nhw ar ei gwersi. Peintio nhw y penglog ar esgyn croes ar drws y dosbarth. A'i prenau mesur, dechreuon nhw ymarfer ymladd cleddyfau. Winciodd Berti Barfddu, gadewch i ni hwylio fel morladron go iawn. Mae'r môr filltiroedd i ffwrdd, meddai Arwel. A dyw Miss Greig ddim yn fodlon i ni mynd am dripiau, meddai Yasmin. Cafodd y leri syniad. Beth am bwll nofio'r ysgol? Yr union beth, hwylio ni am y pwll nofio, riodd Berti Barfddu. Roedd e wrth ei fodd. Roedd dysgu'n llawer mwy o hwyl na roedd e erioed wedi ei freuddwydio. Roedd Miss Greig yn y pwll nofio gyda dosbarth 3 pan daflwyd y drws ar agor. Captain Barfddu, dechreuodd, ond roedd hi'n rhy hwyr. Gorchmynnodd Berti Barfddu ei forladron i wrthio ymlaen. Ahoi'r gelyn! Rhythiodd Miss Greig mewn arswyd wrth i forladron dosbarth 4 fyrlwm i heibio iddi. Aroson nhw ddim hyd yn oed i newid i'w dillad nofio. Neidio nhw'n syth mewn i'r pwll nofio gan floeddio, yo ho ho! Taflodd dosbarth 3 gylchoedd rwber at y morladron. Taflodd y morladron fflotau plastig yn ôl. Roedd Berti Barfddu ym hobman yn chwifio'i gleddyf ac yn gweiddi gorchmynion. Roedd hi'n union fel y hen ddyddiau. Yn sydyn, rwygwyd yr awyr gan chwiban Miss Greig. Roedd y rhan fwyaf o dosbarth 3 fyny ar y bwrdd plymio. Roedd y morladron ar fin ei gorfodi i gerdded y syllen. Pwyntiodd Berti Barfddu at ei dosbarth. Clecian clefyddau, Miss Greig. Dysgais i nhw'n dda yn do fe. Trodd Miss Greig ato'n gandryll. Dewch ar plant yna i lawr y funud yma, gorchmynnodd. A chi, Captain, dwi eisiau gweld chi yn fy swyddfa yn syth bin. Treuliodd Berti Barfddu y prynhawn cyfan yn swyddfa Miss Greig. Pan daeth e allan, taflodd ei het i'r llawr. Cregyn crachiod mymiodd. Roedd y leriau Yasmin wedi aros ar ôl yn yr ysgol i'w weld. Beth digwyddodd? Beth dywedodd Mrs Greig holyn nhw? Mae'n rhaid i fi adael fet, meddai Berti Barfddu yn drist. Mae Miss Greig wedi dangos y lôn i chi? Ydych chi'n feddwl? Ar ôl un diwrnod yn unig? Allai'r merched ddim credu byth. Och, neidiodd Berti Barfddu. Mae'n rhaid fy mod i'n dda i ddim fel athro. Chi yw'r athro gorau gawson ni erioed, meddai Yasmin. Gwisgodd Berti Barfddu ei het. Rydych chi'n garedig iawn i dweud hynny fet, ond mae'n rhaid i fi adael erbyn diwedd yr wythnos yn syth wedi ffair yr ysgol.
Cerddodd y Leri a Yasmin I ffwrdd yn drist. Petai nhw heb ymladd o dosbarth tri yn y pellnofio. Rwan, roedd y Berti Barfddu yn gadael. Fydden nhw'n fyth yn cael athro tebyg eto. Wrth iddyn nhw fynd heibio I swyddfa Miss Grigg, clywon nhw lleisiau o tu mewn. Mae angen 10,000 o bunnau arno ni, a hynny ddim ond mwyn trysio'r to o'ch neidiodd Miss Grigg. Sefydlwyd yr ysgol hon gan fy hen fodryb myfanau. Mae wedi bod ar agor ys 200 mlynedd. Rwan, bydd yn rhaid I chau. Efallai bydd y ffair yr ysgol yn gwneud elw, meddai Miss Hewlan yr athrawes chwaraeon. Siglod Miss Grigg ei phen. Bydd angen gwerthu godi 10,000 o bunnoedd. Roedd y dwy ferch yn gwrando I tu allan. Cydiodd y Leri ymraich Yasmin. Dyna fo, meddai hi. Dyna sut gallwn ni achub y capten. Y diwrnod wedyn, eglurodd y Leri ei syniad wrth weddill dosbarth 4. Y cyfan oedd angen arnyn nhw oedd ffordd o godi 10,000 o bunnoedd yn ffair yr ysgol. Byddai'n achub yr ysgol, a byddai Miss Grigg mor falch, byddai hi'n ail benodi Berti Barfddu. Gallwn ni werthu cacennau. Gallai I i'w gwneud yn ystod y wers goginio, meddai Fion. Mae dy gacennau di mor galed a chareg, meddai Moi. Gadewch I ni herw gipio Miss Grigg. Gallwn ni hawlio 10,000 o bunnoedd i'w ryddhau, meddai Arwel. Ond, bydd pawb o'r farn na thalaid neb 10 ceiniog I ryddhau Miss Grigg, heb sôn am 10,000 o bunnoedd. Cododd Berti Barfddu ei ben. Roedd e'n trwsio tyllyn ei hosan. Mae tu a chacen ar gyfer hen bobl, meddai. Dwi angen awel hallt y môr yn fy ngwallt a map trysor yn fy llaw. Dyna bywyd I fôr leidir. Neidiodd y Leri ar ei thraed eich chi roi dwylo. Dyna fe, helo drysor. Dyna syniad gwych, capten. Ond, does dim trysor gen I ni, meddai Yasmin. Does dim angen dim arno ni. Gwerthyn ni lawer o fapiau, bydd pob map yn dangos y trysor mewn man gwahanol. Bydd hynny'n cadw pobl I balu trwy'r dydd, meddai y Leri. Daeth diwrnod y ffair, croesawyd Miss Grigg y dorf. Gobeithiau y bydden nhw'n gwario llawer o arian. Ond, bydden ni byth yn codi 10,000 o bunnoedd o'ch neidiodd. Bydd yn rhaid I fi cau'r ysgol. Beth byddai hen fodryb myfanau yn ei dweud. Aeth heibio I stondin dosbarth 4. Safai capten Barfddu ar ben bocs. Chwiliwch am drysor cudd, gweddai. Cymer dro, fet, pryna fap a phala mair y môr ladron. Am syniad da, meddai hen wraig. Rydych chi'n edrych union fel môr-leidir go iawn. Roedd Arwel a Yasmin yn gwerthu mapiau trysor. Ar bob map roedd y fflag môr-ladron. Roedd X yn nodi ble roedd y trysor. Roedd Berti Barfddu wedi llunio'r mapiau ei hun, ac roedden nhw'n gwerthu fel slecs. Dywedais wrthych chi am anghofio am môr-ladron, meddai Miss Grigg yn grac. Helfa drysor môr-ladron yw I, meddai y Leri. Syniad y capten oedd e. Taflodd Miss Grigg olwg filain ar Berti Barfddu. Trysor cudd, lol botes, gorau po gyntaf I chi adael yr ysgol. Ond, yr helfa drysor oedd eich afbynt y ffair. Ble bynnag yr ai Miss Grigg, gwelai pobl yn pendroni i'ch ben mapiau trysor. Dim ond yn diweddarach y dechreuon nhw balu. Rhedodd Mr Kitgold yr athro cerdd ati. Miss Grigg, ei cael chwaraeon, meddai ar wynt yn ei ddyrn. Dewch I weld. Aeth Miss Grigg gydag e. Roedd y cae chwaraeon wedi diflannu.
Ym mhob corner roedd pobl yn palu am drysor cudd. Yr un oedd y stori ar y lawnt blaen. Roedd tadau wedi dechrau palu'r maes parcio efo ceibiau. Roedd rai hyd yn oed yn codi llaw neuadd yr ysgol. Eisteddodd Miss Grigg ar y gwair. Roedd hi'n teimlo'n sal. Edrychai ei ysgol petai bom wedi disgyn arno. Esgusodwch fi, meddai dyn yn dal pal. Fyddai ots gennych chi symud? Dwi eisiau palu am drysor fan yna. Aeth Miss Grigg i chwilio am Berti Barfddu. Roedd e'n cyfrifaru am pant aeth o hyd iddo. Clecian clefaddau, cod ni dros 100 pint. Dangosodd arian iddi, ond roedd wyneb Miss Grigg wedi troi'n borffor. Edrychwch ar beth rydych chi wedi gwneud i fy ysgol. Mae wedi dyfeth yn llwyr. Yn llwyr! Anelodd ei bag llaw ato. Camodd Berti Barfddu i'r naill ochr. Doedd e ddim wedi arfer ymladd â prif athrawes ei gwyllt gacwn. Ar hynny, redodd Miss Hirlam yr athrawes chwaraeon atyn nhw. Roedd ei wyneb yn blaster o fyd a chydiau mewn cist arian. Miss Grigg, sbiwch! Dwi wedi ffeindio y trysor cudd gwaeddodd. Ond doedd dim dechreuodd Iasbyn esbonio. Ceisiodd y Leri roi taw arni. Agorodd Miss Hirlam y gist arian. Ebychodd bawb. Y tu mewn iddi roedd gemau am mwclis disglair. Roedd y map trysor wedi arwain yn syth atyn nhw, meddai Miss Hirlam, yn union fel mae'r map yn ei dangos. Mae'r X yn nodi'r lle. Darllenodd Miss Grigg yr enw ar tu mewn i'r gist arian. Hen fodryb myfanau. Dyma ei gemau hi. Roedden ni'n sicr ei bod wedi cuddio nhw rywle. Tro ddath Berti Barfddu. Rydych chi'n dyn hynod o glyfar, ond sut roeddech chi'n gwybod ble roedden nhw? Am eiliad, roedd Berti Barfddu'n fyd. Yna, winciodd at Miss Grigg. Roedd gen i teimlad ym yr esgyrn, meddai. Roedd yr ysgol wedi ei achub. Roedd arian o werth i'r gemau wedi talu i atgyweirio'r ysgol. Roedd Miss Grigg wedi cael trysio'r to. Cafodd Miss Hirlam cael chwaraeon newydd. A beth am Berti Barfddu y môr leidir o athro? Cafodd swydd newydd gan Miss Grigg yn dysgu'r plant sut i hwylio. Yr wythnos yna, aeth e a dosbarth pedwar i hwylio ar ei llong heledd hallt. Y olwg diwethaf a gafwyd ohonyn nhw, oedd y llong yn anelu am y môr mawr gyda fflag môr ladron yn chwifio o hwylbren. Roedd Berti Barfddu wrth y llwy, efo awel y môr yn ei gwallt a map trysor yn ei llaw. Pwy a wyr pryd y don nhw nôl. Y diwedd.